Fi wedi gwneud lot o ddramau trosedd a mewn ffordd o'n i eisiau creu un oedd wedi lleoli yng Nghymru, oedd yn gyfoes. A wedyn mwyaf i ni drafod y syniad, o'n i'n meddwl bydd fe'n rili ddiddorol wneud rhyw fath o forensic analysis o stori serch ac un o'r ddoi. Felly mae'r achos wedi gweu o gwmpas y storis personol mewn ffordd. Mae yna 2 cydgariad yn ymuno i weithio ar copycat killing sy'n debyg iawn i lofruddiaethau ddigwyddodd 12 mlynedd yn ôl. Y reswm fi'n licio cael fy nenu at drama drosedd yw'r seicoleg sydd tu ôl i'r drosedd, really. Pan mae bobl da yn neud pethau drwg. Y peth hawsa falle bydd ysgrifennu psychopath a rhywun dangerus a dyna gyd sydd iddyn nhw, ond wi yn licio edrych ar amgylchiadau lle bydde rhywun wedi cael ei gwthio mewn i gornel i wneud rhywbeth bydden nhw ddim fel arfer yn wneud. A fi'n credu beth sy'n mor ddiddorol am y ddrama yma yw maen nhw'n bobl sy'n digwydd bod yn detectives a bobl sy'n digwydd bod falle yn llofruddwyr a mae e there but for the grace of God. Mae'n dangos gyda'r dynolrwydd neu beth bynnag bo they could change places mewn ffordd. O'n i'n gwybod beth o'n i eisiau delio dy, sef salwch meddyliol mewn dynion, mewn trefi bach sydd â lot o ddigweithdra, a wedyn gaethon ni gyngor ffantastig o'r arbenigwraig heddlu Lisa. Gallen ni ddim wneud e hebddi, really. Mae chwilio'r byd heddlu mor bwysig achos mae rhaid cael y gwirionedd. Mae yna gymaint o tropes neu ystradebau teledu sydd wedi cael yn bwydo mewn i ni, bod ni'n meddwl bod nhw'n adlewyrchu'r byd real. A fi wedi ffindio pan o'n i'n sgrifennu Law and Order a pethau fel yna, bron bod ffindio mas beth yw rheolau yn gallu creu strwythur neu asgwrn cefn i'r ddrama ei hunan. Felly oedd cael mewnbwn Lisa Castle, sydd hefyd yn cynghori ar Happy Valley, yn anhygoel o ddefnyddiol, pethau anarferol, pethau sy'n syni ni, ond eto'n dod nôl i'r gwirionedd bob tro. Mae lot o'r gwybodaeth mae hi'n rhoi i ni yn pryn ac yn ddefnyddiol dros ben. Yna un stori anarferol, really, oedd wedi bwydo mewn i un o'r golygfeydd, lle oedd 2 heddwas mewn lift a'i gilydd, a nath y lift cwmpo yn sydyn, a nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i farw, a pan gyrraeddon nhw'r gwaelod a bod nhw dal yn fyw, wnaethon nhw jyst cusanu gilydd. Dim perthynas rhwngthyn nhw, jyst rhywbeth ar fympwy oherwydd bod nhw wedi dod mor agos i farwolaeth yn eu pennau nhw, a wnaethon ni defnyddio moment tebyg, achos o'n i'n meddwl bod oedd e mor gwreiddiol a gwir oedd nes i roi yn y sgript. Fi'n credu, a falle bod hyn yn hen ffasiwn, ond y tropes, y good cop, bad cop eto, y syniad bod un yn dod lawr yn drwm ar rhywun, dyw e byth really yn mynd i weithio. Os mae rhywun yn bod yn heriol iawn, falle wneith y ddoi detective sgwario land me bach a bod yn eitha awdurdodol, ond mae'n dibynnu, maen nhw'n gweithio fel tîm. Hefyd un o'r bethau nes i ddysgu oedd bod sgript yn nhw mwy neu lai. Mae yna cynllun dyn nhw yn y stafell lle maen nhw'n holi, a maen nhw'n gwybod pryd i dangos tystiolaeth, a maen nhw braidd byth yn gofyn cwestiwn, maen nhw ddim yn gwybod yr ateb i yn barod. So mae hwnna'n eitha defnyddiol. Y tip gorau ges i gan Lisa, pan o'n i'n sôn am y ddoi, fel arfer Rick a Ffion, sef dyn a menyw sy'n holi y suspects. A wedodd hi, yn edrych na good cop, bad cop, bod efo mwy fel quiet cop, soothing cop. Beth wnaethon ni ddysgu am y no comment yw, mae'n rhwystredig iawn wrth gwrs, ond eto mae'r heddlu yn gallu awgrymu, falle, bod no comment ddim yn mynd i helpu yn y pen draw, achos bod e'n rhyw fath o defence yn ei hunan, fel datganiad sydd wedi paratoi ymlaen llaw. A maen nhw'n annog y person, achos fel arfer, mae'r dynion sy'n paso trwy'r stori yn ofnus yn y gell. Dyn nhw ddim yn seasoned criminals fel petai, a felly mae yna le
mae yna wriggle room i sort o estyn atyn nhw a annog nhw i wneud y peth iawn cyn bod nhw'n mynd mewn i fwy o drwbl. Mae'r tystiolaeth DNA a'r ffôns a pethau yn real problem. A na pam ni wastad yn werthu'n fel sgrifenwyr pan ni'n gweld, ni mas o signal neu, mae hwn yn llall wedi digwydd, neu the CCTV ddim yn gweithio yn noson ni. Pan nes i wneud Law and Order, nes i ffindo mas, oedd 20 mlynedd rhwng y rai Americanedd a rai wnaethon ni wneud, a oedd y arbenigwyr yn gweud, bydden ni wedi ffindio'r llofrudd o fewn 5 munud, just trwy dilyn Oyster card neu cerdyn banc neu beth bynnag. So mae rhaid creu'r obstacles na heb bod nhw'n sefyll mas digon. Neu falle cymryd mantis ohonyn nhw. Ti'n gwybod, a ffindio'r ffôn, a ffindio'r CCTV, ond cael rhyw broblem arall. Ond allwn ni ddim anwybyddu nhw yn anffodus, achos maen nhw'n rhan o heddlu cyfoes. Oedd gweithio Lisa wedi really helpu siapo Ffion. Oedd Ffion gyda ni'n barod, a beth fi'n tueddu i wneud yw sgrifennu beth fi moyn gweld, a wedyn derbyn beth bydde Lisa'n gweud bydde hwnna ddim yn digwydd. Ond oedd hi'n dathlu Ffion, mae hi'n berson sy'n gweithio'n galed. Mae gyda hi bach o problemau personol, ond mae hi'n just delio dyn nhw a ffocus o'r gwaith, o wedyn mae'n gorfod dod wyneb yn wyneb a reswm y problemau yna, sef eich gariad. Ond beth oedd Lisa wedi gweud, dyw e ddim yn ystrydeb bod menywod yn gorfod fod yn gryf yn y lle gwaith, yn gorfforol ac yn emosiynol, a hefyd lot o weithiau maen nhw'n delio gyda teulu, neu lot mwy yn ei bywydau na'r dynion. Mae dal yn wir, ond maen nhw ffili cario hwnna mewn i'r gwaith. So, mewn ffordd, mae hi'n gweud bod hi lot fwy straight fel menyw gyda'r suspect a hyn allan, achos dim amser da i bod yn unrhyw beth arall. So, ni'n meddwl bod e'n ddiddorol clywed safbwynt menyw a roi hwnna i Ffion. Ond hefyd fi'n credu nath hi cysuro Elen, achos bod nhw'n mor debyg yn gorfforol. So, oedd e fel a petite blonde can be a kick-ass cop.